Bosnan un y tur un dushi anochi aki na Djispi. Awenochi ta un gran honor pa nos di por a bin di Santa Cruz pa bin corona nos reina di Centro di Bario Santa Cruz. Mi nomber ta Lilian Koolman Besseling, mi ta presidente di Fundacion Pro Cultura Arubano cu por cierto nos a caba 25 aña di existencia. Awenochi nos ta na Djispi pa corona nos reina, nos dos reina di Fundacion Pro Cultura Arubano. Konhuntamente ku Sentro di Bario Santa Cruz, ku nan reina Julian Schwengel i tambe ku nos miembronan di nos grupo di Zestig Plussers, Grupo Alegria ku ta boi mimando, konhuntamente tambe ku Kibrahacha ku por sierto e aña aki ta kaba 40 aña, mi ta un boluntario di nan, nos ta di aña pasado nos a join hunto, dus nos ta tres grupo den uno den Parada Kultural. Kon esaki a kuminsá e idea di bosan bosan club? Ke ku boso a disidí di entrega boso reina? Ok, e kos ke kuminsá ku mi ta bai hasi 48, 49 aña den farándula, dus mi tin e koki mas lanta ku mi. Anto nunka mi a para, mi a keda stret den djere, poko poko bo ta mira otro kosnan ta bin, bo ta haña idea, hende ta serka bo, te ku nos ta lanta nos grupo, Senti Bario Santa Cruz a. Usa forma na aserká nos. Mi ta un boluntario di Kibrahacha, pa nan bus, ora mi sa esaki esaya, anto nos ta asina nos ta i awor aki nos ta un grupo grandi. I dje nan tambe naturalmente dor ku tur aña mi fundashon ta manda kandidato pa partisipá, ku por sierto ku nos tin hopi korona. Anto mi a bisa Senti Bario ke hubo, nos usa nan edifisio, ke hubo nos manda un reina, ya Senti Bario ta den edukashon, den deporte, ban den kultura tambe. Nos ta hasi ku ta kinan. I mas ainda, nos tur di Santa Cruz i djispi kinan tur ta den Santa Cruz, bo mesa. Anto ora mi di wèl, esaki ta e lugá ideal pa nos grandinan disfrutá i pa nos a buta susi a koroná un di nos reinanan. Dame te pregunta, tur e personanan ku boso a hinka den pa koroná? Ok, nos ta tin señor Angelo Cruz ku ta miembro di komisario di nos. Nos ta tin Susie Franken ku a koroná, nos tin Nivieira ku ta begeleider leister di Centro di Bario Santa Cruz i tambe nos tin Susie mes ku ta nos kandidata a koroná su propio yu tambe pa bai partisipá tambe den e koronashon di Reino na Brasil na Augustus. Invitashon pa dia di elekshon. Nos ta invitá pueblo di Aruba boso ban na grandi ban Brasil ban selebrá dia di Brasil, so no ta Brasil so ta Aruba henter e ta. Bin anima nos kandidatonan, bin duna bunita show ku ta bai tini i no lubida e parada. I fuera di esei tambe nos tin parada di anochi ku ta Starry Lighting Parade, pero esaki ta lanterna night. Tambe ta hopi dushi i nos tin akusashon tambe sora nos ta hopi ligá tambe ku Fundashon Chico Harms. Dus nos fundashon ta dumei ku rònt Aruba.